¿Dónde está esa mirada que echo de menos? Y cuando nos miramos apenas ya ni nos vemos. ¿Dónde puedo ver esa verdad que dicen? El alma ciega entre el puto desliz del píxel. Lo llaman corrupción del hombre, pero puede estar mal. Es corrupción o la caracterización del alma. Es lo que hierve en las entrañas con ansias, o simplemente fruto de las circunstancias. Es el fruto prohibido. El Dios lo negó al hombre por olvidar al olvido, pero vino esa sed de tener más. Así la vida merma. Son vidas contra vidas, home, en esta vida eterna. El matrimonio del amor y el odio, tedioso hilo fino, primo entre Dios y el demonio. Yo escalo por el Everest de la vida, conciencia impávida, desde el infierno de mis huesos hasta en Navidad. Es claridad, la oscuridad que me forma, y no esa mierda de mentira que te venden formas. Que indagues y te laves de sus males, desde el Cretácico hasta el Génesis busco las claves. Hey, no more travel, no más mentales. Quiero agarrar con mis pocos sentidos esas llaves. Y si lejos quedan ellas, como concebir las puertas. Espiral que siempre da las mismas vueltas. Es el egotismo del puto ser humano lo que no nos deja avanzar y ver ese otro plano. ¿Cuántos ciegos andamos? Serás un necio por creer poder tener el universo entre tus propias manos. ¿Cuántos sentidos habrá más de los establecidos? Y cuántas perspectivas que no percibimos. ¿Cuántos modos de vida nos niegan nuestra capacidad? Y cuán grandioso intelecto es el nuestro sin verdad. Que no podamos compararlo con algo superior no refuta su existencia. Y lo mejor, veis con ojos de insectos lo que no podéis percibir a vuestro alrededor. ¿A dónde quiero ir con todo esto? Porque esa ansia por tener te lleva a matar a tu propia especie. Al lado del cosmos todas tus posesiones no sirven, ni tu fin ni tu riqueza te harán libre. Libre de esta cárcel pequeña, llámalo hogar o nada. Ese minúsculo punto azul como bien afirmó Sagan. Nuestro destino es la destrucción. Estamos destinados a morir por nuestra condición. Y somos nuestro propio camp. Devorarnos a nosotros mismos ya será ese avance. O bien es eso, no le entiendo alguna evolución extraña. No entiendo su fin si nos hará sufrir mañana. El infierno está aquí, hermano. Somos la plebe sometida a los dioses del hombre. El hombre que mata al hombre. Espero que la muerte tenga lo bueno de la vida y al cruzar ese umbral pueda daros la bienvenida. No habrá paz para los malvados. Nunca habrá justicia. Tanto tienes, tanto vales. La tierra no es de nadie, pero se divide. En la guerra se muere, para enriquecer a un líder.